Im Ruhestand von Karl Räder. Seit ich im Ruhestand bin, ihr Leit, hab ich vor Ärwet gar kä Zeit. So hot mer nämlich korz un grad de Schlossermeeschter Beißzang gsat. Na, Beißzang, sag ich zu dem Mann, verzehl mer mol, was drickt dich dann? Do hot er mir druff uverhehlt vertraulich Folgendes verzählt. Wie ich noch gschafft hab voller Glick im Vollbetrieb in de Fabrik, do hab ich als geklaagt, oh weh, wann d' mo kennscht spaziere geh. Un jetzt, wo ich mei Peif kann paffe, grein ich, kennt ich doch widder schaffe. Im Werk drin in de Werkelstadt, do hab ich was zu sage ghat. Do hab ich's ganz Johr ugeniert, wie ich gewollt hab, kummediert. Un jetzt, deheem, ich muss es klage, do hab ich gar nix mehr zu sage. Denn ach, mei Fra, s is nimmi schä, befiehlt un redt jetzt ganz allee. Vun frieh bis owends, ugeniert, wer ich als Hausbursch kummediert. Muss Feier astecke, Kaffee koche, muss dreimol uf de Markt pro Woche, muss Brot un Fleesch un Millich hole, muss Knepp annehe, Stiwwel sohle, muss Garte puhle, Grießbrei riere un Enkelkinner spaziere fiere, Holz hacke un Matratze kloppe, sogar die Gäns, die muss ich robbe, muss beim Finanzamt reklamiere, muss es alte Chaiselong repariere. Wo hot mer des emol gebliet? Ach, bin ich owends als so mied. Ach Gott, bin ich en arme Lottel, ich schieß mich dot noch mit re Knoddel. De ganze Tag, do nutzt kä Trutze, bin ich de Fra im Weg beim Putze. In Wohnstub, Schlofstub, Kich un Steg heeßt's nix wie: Geh doch aus em Weg. Vor lauter Ordnung, vorne un hinne, kann ich im Haus fascht nix mehr finne. Un putz ich als mo aus mein Klobe, do fangt se a, ganz wild se tobe. Die eklig Stinkerei im Haus, die treib ich der, weeß Gott, noch aus. Wann d' net willscht helfe un dich riere, dann steh net rum un geh spaziere. An mer hängt alles ganz allee. Wie hän's die Männer doch so schä. Un komm ich vum Spaziergang später, do schnuppert se schun uf 3 Meter. Warscht widder eigekehrt? Ach Gott, der Mann, der sauft uns noch bankrott. Un wie er widder riecht, der Brasser, noch Kellnerin un kellnisch Wasser. Hoscht ääni ghalte um die Taille? Du stinkscht mer so noch, du Kanaille. Jetzt langt's, jetzt hab ich bal de Läde. Ich häng mich uf, ich loss mich scheide. So, liebe Leit, hot ganz malad de Meischter Beißzang zu mir gsat. Doch was der Beißzang hot verzählt, ich glaub's net. Ich sag's uverhehlt, denn so was gibt's, ihr liebe Leit, ganz sicher net in unsre Zeit.